It's from K from London. Thanks, K. Yes. Yeah. This a your one. Your family. Yeah, so it's K from London. Just make sure seh yuh get some more Ensure fi Scanner. Yuh Scanner? So donor name K. Yeah. Thanks. K. Yeah, so likkle, have a donation for yourself, for the good work you've been doing. 'Cause people acknowledge the work you've been doing, so dem send a donation for you as well too. So I have a $5,000 from Carl and Denise from the US. Alright, so you have $20,000 to buy zinc from Eric from the US. So this is 20,000 from Eric from the US. Well, thank you very much, sister. God go with you. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. So when yuh go a doctor tomorrow? Doctor will come, yes. Just a drop and move. Porridge. Thanks. She ask her what kind of porridge, you know. Peanuts and plantain and banana. Plantain and banana. And porridge. Love dem porridge at all. Yeah. Is it? Yeah, man, lovely. Thank you, sir. Thank you. Alright, then, yeah. Big up all who provide the porridge. Yuh see mi a seh? Yeah. More strength, man, yuh know. Kinda ring mi foot now, like, pon the play, yeah. Yeah, realize foot mash up. Yeah, man. A bounce back still, mi can nurse it, man. Go and ice it. Yeah, I want to come up on it, man. The next day I wash this it first. Yeah. Give thanks to the donors dem weh do the do, yuh see? Yeah, yeah. See mi a seh? Alright then, give thanks. It tongue a go get better. Yuh a drink this now, is it? Yeah. There's a friend of mine weh deh a England. Yeah. And him mother, she do therapy. So dem likkle ting deh. So him seh must call her. Yeah. So whenever yuh done and come over, we just call her, we can explain situation with yuh mommy. Yeah. And then she can tell yuh when fi bring her up there. Okay. Yeah? Yeah. So yes, there's a friend of mine from England named Gold Teeth. Yeah. Fi him mother, she do the therapy. So she will know what she can help her out with. Yeah. So once dem come check mi now, we make the call and then we explain to her the situation and we can bring her. Do it, man. I'm gonna put on some clothes. Yeah, so yuh done know, so big up on Malik mommy. Malik. Yeah, mommy, and she provide the porridge for the porridge. Everything. Yeah. Yes. Big up yuhself, yuh know, Malik. Many thanks. Yeah, Malik mommy. She always a tell dem thanks, yuh know, 'cause worse a food, yuh see. Yeah. She always a go tell dem thanks. So blessings and give thanks, Malik mommy. Malik mommy. From South Florida. South Florida. Big up yuhself, yuh know. May your food basket never empty. Yuh see mi a seh, big up to all a di donors dem out there weh a do di do so. Thank we deh a do di good work here, so di good work a prevail, yuh see. Yeah. Alright then. Yeah, man, give thanks. Alright. Give thanks, Kiana. Yeah. Everything govern. Yuh see, I'm, yeah, man. Quick and fast, swing round and swing round, eh? And I sit up now. Light, camera, action. See the way move round, yeah. And I stand up too. Yuh know yuh seh I stand up. Yeah, stand up. Stick there. My foot a no good. Yuh know, mi stand up too long pon a, mi drop pon mi ears. Oh, when yuh stand up too long pon di left foot. Okay. Every day I work with me, yeah, mi can move all mi five finger dem. Yuh can move di five a dem now. See? Yeah, man, be a thing a go on now, man. I like it. Nice, see mi move it. Life team, yuh can sit up dem, man. Mek dem see, always see yuh sit up. Sit up, Scan. Dem always see yuh sit up. Yeah. That a work, yuh know. Life team, yuh know. Definitely life source. Kiana himself. So what yuh just, 99 and peace. Seh 99 and pieces now. Soon go on 100. Soon go on 100. Soon go on 100. Run, start run. Yeah? It's 100, a run, start run. So mi see it a help yuh, yuh know, di Ensure kinda help, so. For sure. Yeah, so likkle, yuh have $6,000 towards yuh get more Ensure, for sure. As yuh scan it, I seh, fi yuh life, fi di goodie. See it there, so that's K. It's from K from London. Thanks, K. Yes. Yeah. Yeah. This a your one, your porridge. Yeah, so it's K from London. Just make sure seh yuh get some more Ensure fi Scanner. Your Scanner, so donor name K. Yeah. Thanks. K. Yeah, so likkle, have a donation for yuhself, for di good work yuh been doing. 'Cause people acknowledge di work yuh been doing, so dem send a donation for yuh as well too. So I have a $5,000 from Carl and Denise from di US for yuhself, for di good work yuh been doing. So count that for mi. From Carl and Denise. Thanks, Carl and Denise. From di US. Yeah, don't be shy, yuh know. I'm not shy. Yuh not shy. And for likkle, yeah. Likkle, I got another donation for yuh again. That's why mi tell yuh, your blessings gonna come. Cause through di good work weh yuh a do, people acknowledge it. Cause yuh never haffi do weh yuh a do. Cause yuh coulda turn a blind eye. So di donors dem acknowledge dat, so dem nah turn a blind eye. So dem a try give yuh a support same way fi di support yuh been giving to Scanner. So mi have $7,000 fi yuh from Marsha and Carl from London. So count dis, $7,000 from Marsha and Carl. Thanks, Marsha and Carl. From London. From London. Yeah, God bless yuh, and may yuh food basket never go empty. So we provide some porridge as well too. And yuh have di donor is Malik Mommy. She's the one that provide the porridge for the elderly. And here yuh go, Scanner, with peanut and plantain and banana in it and cornmeal with oats. Healthy mix. Almost like a porridge, yeah. Yeah, so eat, give mi, baby. So yuh, Scanner. So mi know yuh like dem strong porridge fi di goodie. This yuh want, eh? Two. Hold the phone. If it have seasoning there. It's not ready. I don't know where it go. Alright, then yuh, Scanner. Yeah. Come. Oh, so it's not ready. Cover it up back. Yuh not ready fi it, Sian? Likkle blessings and give thanks, yes? Yeah, man. Scanner? Yeah. Want continue di progress same way, yeah? I really like mi eye look bright. Yeah. I tell yuh, well bright. I want see yuh eye look bright tonight and everything fulfilled. That's the foot now, the problem. So that's the left foot. So lie down, yuh go. Yeah, bring it in part and make it pull up. But di left foot a come on though, though, Scanner. No man, a foot deh alright. But di left foot. Yeah. Well, she got the hand there. So how di left hand feel, Scanner? I rub it, no? Scanner, you hold, if you lie down and play with this other hand. Yeah, so yuh see di ball deh must always make it move. Squeeze up. Yeah, just keep on play with di ball deh. Try to play with it. Squeeze it 24/7. Yeah. Don't stop. But I know. That tremble. I mean, it's a life tonight. And Scanner look much, much better now than weh him was before. So Scanner is a life team. And him belly a get thick, yuh seh? Scanner, look at di camera, man, and wave to di donors dem. Yeah, give thanks, donors, from all over. Yeah, 'cause yuh know dem like to see yuh progress, yuh know. Billy Bobs. Yeah. Great Bob. Can come down here so, man. Billy Bobs himself. Yeah. Yuh seh di TV have yuh inside, yuh nuh waan come out. I come out, man, I not too long go in there. I not too long wake up. Oh, yuh not too long wake up? Yeah. She seh yuh look fresh. Sleep. Be a sleeping beauty. Getting the rest. It's a good look still. It's a good look. So how yuh feel otherwise? Feel alright, man. I feel alright. No, no, no. Can't complain. I can't complain. Yeah, can't complain. Yeah, give thanks now. Yeah, man. It's righteousness. Righteousness. Yeah. Yeah, yuh know di right way, man. I'm like that, so. Just go and hold up yuh head same way till when time, mi seh your time, yuh know? It won't be long. Yeah, man, mi a go and wait. A long time mi a wait, yuh know. Long time. Years. Yeah, man. Years. And see yuh. Yeah, wake up. Birthday a come. July 69. July? Yeah. Birthday. Yuh gonna be almost 69? Wow. 52 mi born. 52 yuh born. So yuh born way before independence time, man. Yeah, man. 10 years before independence. So dat mean seh yuh a British then, man. A dat dem seh all di while. A British. I don't know mother and mi father dead, yuh know. So tell mi something. Seh yuh did deh here inna di Trench Town early days when time di place just a build up all dem, yeah? Yeah, when mi deh when time a Pier Road out. Mi live on a 6th Street, around a way. So yuh know mi did waan fi know, yeah, how comes yuh have over di next side, yuh have di built up areas like di high-rise building and more concrete structure? Well, yuh see, dem deh come after dem, eh. This, so over here, so why over here, so? Di first build up, yuh know. Oh. Yuh know, di Busta man time, dem build up. Okay, 'cause mi always waan fi find out why dem house dem different from. Dem house was from between Wilton Hill and Tavares. Oh. Where yuh put dem man, yuh know, dat side, eh? Okay, so a different people come there. Well, seh di Labourite people dem do it. Okay, way back dem time there. Yeah. 'Cause mi always waan fi know why di house dem different from over dat side and over here, so. And di first to tell mi why, that's why di one dem right so. Why I want, well, dem used to sell coal, like a work like when dem sell coal. Oh. So dem just build some house so first. Okay, see, see, see. Bubbles dem house and all dem house build first. Oh, man. Oh. I understand. 'Cause mi think a over here so build last, why we have dem type of house here. No, over here build first when war time, the 30s, when dem time and dem place over here so. First. Yeah, well, mi haffi come back one dem day, come get di history from yuh. Yeah, mi tell yuh. About, yeah, yuh can tell mi weh yuh know. 'Cause mi waan fi enlighten myself as well too, so. Mi have some porridge fi yuh. And mi also have some donation fi yuh as well too. So yuh know we have donation problem. So, mi have $10,000 fi yuh from Julia from di UK. It's $10,000 from Julia from di UK. So just count it. Thank you, Julia. Thank you very much. Yeah. Yeah, so count it. Can count it. Yeah. Alright, so yuh have $20,000 to buy zinc from Eric from di US. So this is 20,000 from Eric from di US. Eric, thank you very much. Yes, God go with you. Yeah, so count it. If yuh waan Bibi help yuh, Bibi help yuh. 20,000. Thanks, Eric. Help out we live up towards the zinc. Yes, the zinc. Yes, and yuh have $10,000 from Bata. AKA Bata, yuh supposed to know him. Yeah, man, Bata. Yeah, AKA Warlord, yuh know, yeah. Trench Town man, Bata, Domino, from Domino. Yeah. Ah, yuh see, dem nuh forgot yuh. So him live inna Canada now, so him get $10,000 towards, see deh, two $5,000. Yeah, man, thank you, Rasta. Long time mi nuh see yuh, though. Yeah. Yeah. Him deh up pon di island, man. Can him come visit wi pon di headquarters from Chef. So him seh, just link Willie Bob and give him $10,000. Yeah, so give thanks and blessing to all donors. Nothing do fi dem still. A whole heap a people know yuh, yuh know. Yeah, man, a people, mi know, a people mi do, man, fi people, man. Yeah, so di goodness weh yuh used to do, it a follow mi, yuh know. And it a follow yuh. Yeah. So that's why dem always seh di goodness, and it will always follow yuh. 'Cause we don't know what's in the future. Yeah. So that's what your past determine the future. So we have some porridge fi yuh as well too. And some well blend up peanut. Well blend up and peanut and banana and plantain. Yeah, boy, any kind of porridge. Yeah. Yuh love porridge? Yeah, man, a ton cornmeal. Ton cornmeal. Yuh know seh dat di chef did waan cook, ton cornmeal. Yeah, man, yuh can make it cook it, man. That, mi love that more. Yeah. Well, yuh a go like dat porridge deh. Mi love every porridge, but mi never like this. Yeah, and yuh even love dat even more then. So big up yuhself, Malik, mommy. Thank you, yes, sir. God bless you and go with you, man. Thank you. Yeah. Every time, man. Just big up yuhself, man, yeah? Yeah. Just go and hold safe. Yeah? Alright. Snoop! Yes, I'm up here. Yankee. Let me see the car. Yankee, di great Snoop here. Snoop. Snoop seh him a dream team, yuh know. But wi nuh see him a walk wid di team yet. Wi nuh know wah gwaan. Yeah, yuh know what I mean? So yuh haffi represent first, Snoop. Snoop, eh? Snoop born a represent. Yuh have to represent first. It's the first. Snoop born a represent. Di Trench Town Dream Team. Yankee, so di whole a Georgia, so see mi, Dean. Whole entourage. All a dem see mi every day and talk to yuh. Yeah, man. Mek dem turn up back di music. Solo. Yo. Wah gwaan? Everything alright? Eh? Bad boy last night, dem put it up louder and that. Last night. Alright. Mi have $5,000 fi Stolo. From Carl and Denise. Come count this early, come on, son. From Carl and Denise. Thank you, Carl and Denise, for this donation for Stolo. I got going towards many things for him right now. Thank you very much. Yeah. And mi also have $3,000 for Stolo as well. From Angela, from the US. From Angela, from the US. Thank you very much, Angela, for the US, for this donation for Stolo. Thank you very much. Stolo. Yeah, man. Thank you, bad boy. Thank you, Angela. Angela. Yeah, and Carl and Denise. Carl and Denise. Carl and Denise. Yeah. So, Hermit, mi have $5,000 for yuhself. From Carl and Denise as well, too, from the US. Thank you very much, Carl and Denise from the US, for this donation here. And I send many time, I send big up to you also, 'cause I big up all the donors all the while. Thank you. May your food basket never empty. Thank you very, very much. Yeah. God bless her. And Cassandra? I have a donation for you as well, Cassandra, from Carl and Denise. $5,000 for yuhself from Carl and Denise. One, two, three, four, five. Thank you very much, Carl and Denise. God bless you. Thank you. Yeah. Alright, then give thanks. So, blessings and give thanks. Yeah? Yeah. I mean, big up to all donors. Makeup Michelle, big up. Carl and Denise, big up. Big up all the dream team, big up. Kino, Liquor, big up inna self. Alright. One team, dream team. Alright, and we have some porridge as well too. For Stolo, provided by Malik Mommy for the elderlies dem, yeah? So thank you very much. Malik Mommy. Malik Mommy. Yeah. Thank you very much, Malik Mommy, for the porridge, Stolo. Yeah. Thank you, Malik Mommy. Yeah. Alright then, Stolo. Big up yuhself, yeah? Alright then, Ernie. Big up all donors. Every time. Alright then, bye-bye. Alright. Good morning. Good morning, Miss Joyce. Hello. Hello. What happened? I bring some porridge for you. What happened now? Nothing happened. What happened? Something happened, man. Like? Like what? Like what? No, no, yuh tell mi wah gwaan. Mi cyaan tell yuh wah gwaan. Oh, so mi see yuh tek a deep breath. Let mi tell yuh seh I brought porridge fi yuh. Porridge? Wah happen to yuh belly now? Mi nuh know if mi want porridge. Yuh know if yuh want porridge? Mi nuh know if mi want di porridge. Oh, yuh nuh want no porridge? Yuh gonna drink it? Plantain and banana porridge. Yeah, healthy porridge. Very healthy for you. Healthy for mi. Alright. I'm going to take it in. Yeah. So yuh have anything fi tell mi? Then yuh nuh come wid it already. And yuh okay otherwise? I'm okay otherwise. Yuh notice mi nuh run gone yet? Normally mi woulda run gone already though. All dem time, yuh gone long, long time. Aye. How yuh a hide? Mi a try fi give yuh extra seconds. Sir? So mi a try fi give yuh extra minute now, so mi nuh just run lef yuh so. Extra minute. So mi fi go fi tell dem. Oh, yeah, that sound like a hours now. Oh, oh. As if yuh go fi di chair, mi nah go move fi now. Alright, alright, alright. So mek yuh draw fi di chair, we go siddung and, yuh know, and talk. And talk. And talk. Yeah, come like yuh have a lot fi tell mi. Though. Mi nuh have nothing fi tell yuh. Yuh nuh have fi tell mi. Yuh nah big up yuh friend dem. Mi big dem up long, long time. Yuh haffi big dem up again. A true. Tell dem seh yuh waan see dem. Mi waan see dem. Dem know dem, mi a look fi dem. Okay, okay, a dem yuh waan see. Dream team. Yuh nuh waan see donor dem. Alright then, nice meeting yuh again, yeah? Aye, alright. When yuh seh yuh a come spend di day? Seh time when Keenan come, mi a go come. Mi a put out di chair fi di whole a wi, and wi a go have dinner together. A lie she a tell yuh, yeah. Hey, hey. Nuh bother squint yuh eye. Mi a watch dem, yuh know. Mi a watch dem. Yeah, she a squint dem. Mi a watch dem. Mi deh yah same way. Alright, take care of yourself. And mi take care. Until yuh ready. Yeah, until then. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. Yeah. Yeah, TV, yeah, man. TV gone. Yeah, boy, I need a TV, yuh know. I see that remote. See, boy, tek him TV deh, crap it. That one deh, him seh it already deh. Oh. I seh, sell him TV. Dem deh, dem man. I seh, yeah. Dem nah go hard wid dem, 'cause Oh, see? Yeah. Video inna di house, man. Video inna car. Oh, see, cool him deh. I seh, mi tek dem one. Dem want gas and ting, it nah go hard. But I check out mi Susan, yuh know, see it. Okay, I take your time. Mi a beg, good man, but I beg a remote reach here. Yeah, I seh, yeah. Gas kinda run down, yeah. Dem come, yuh know. Empty. Yeah. I seh, yeah. I mean, very good, I mean, I go and juggle wid di coal, seh mi can get up, mi and put down, yuh know. Yeah. Can go back and back, and back a coal and ting, yuh know, see it. Yeah, yeah. I give thanks to it every time, to the power of the Almighty, yuh know, see it every time, yuh know. Yeah, every time. Yeah, man. Real. But when yuh want get di remote reach here, come up over and like a plate. Want something, see mi rain fall, mi can't do nothing, yuh know. And when mi does, mi can't hold on back and wet up. All that's a right to the bottom. Pure water, wet up. Yeah. See, I need couple things, yuh know. Fix di plate, yeah. Fix di plate, yuh know what I mean? Yeah. Give thanks and plate like that way. Can't sleep at night time. Yuh see, can't comfortable, nuh see, nothing. But I mean, yeah, man, I like it, I put it, yuh know, in God name, yuh know. Yeah. Every time. Yeah. Got some porridge for you, amigo. See. Blessed every time, then, yeah. Yeah. And give thanks each time, yuh know. Yeah, man, every time. Need very help. Coulda talk to mi Susan, mi can get a remote wheelchair, mi can lift from yah so. Can go out deh. I get something mi want and fix di place. I seh, cause bwoy, him family dem blatty thief, him cyaan tell yuh. And next one dem come scrap him TV. Oh, him come. Oh, mama. Him come back fi him TV. Yeah, him sell dat one deh. Nothing deh fi go and look pon, yuh know. And I likkle help, yuh know. Yeah, so yuh want I give thank yuh every time, seh. Yeah. Yeah, man. So yuh want God name, yuh know. I want TV fi yuhself. I want a wheelchair, yuh know. Yeah. Yuh keep moving and things. I try organize. Very thanks to it, yuh know. Yeah, amigo. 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 Can't hardly hear, yuh know. Yeah, mi know seh him can't hardly hear. I give thanks to it, yuh know. Yeah. Amigo. Yeah, blessed, yuh know. Yeah, man, blessed, man. I try and see what we can do, man. Amigo himself. Amigo seh him rather get di chair and go out deh and try to help himself, yuh know. Himself, yeah. So that's good, at least him a try fi go and help himself. A Rasta Culture Porridge. Yeah. Yeah, Rasta Culture Porridge. Yeah, man. Blessed, yuh know. Yeah, man. Time, yeah, man. Alright. Ah, yuh seh yuh him friend. Yeah, man, I am family, yuh know. And mi always deh round him fi keep him going at daytime and so forth. Catch water fi him, catch fire fi him, yuh know. Yeah. Go a shop fi him, mi do every likkle thing fi him. Yuh know, which him can't move and fi help himself di right way. Yeah, yuh know, so him a seh him a go ask fi one likkle wheelchair him can keep moving, cause him hand nuh powerful fi push it. Yeah, so him want di motor one. Yeah, him want a likkle motor one fi carry him through, cause him go pon di road go hustle and buy him things dem coming back and so forth, but him nuh have di foot dem, yuh know, fi move. And mi always deh deh wid him, man. Yeah, every day and time, yuh know. Yeah, even time mi go back over my end, yuh see it. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh see it. So I try and work on it fi him, man. Yeah, man, yuh know. Blessed love and thing. Yeah, man. We like dat happen fi him, yuh know. Yeah. Yeah, man. God name, yuh know. Yeah, yeah. Respect. Alright then, man. So big up yuhself and go and look after him, see him. Yeah, man. See him, yeah, man, yuh know. Yeah, man. Let's go and look after. What di name? Clive, mi name. Clive. Yeah, Clive mi name. Yuh know what dem call mi, Shaka otherwise. Shaka. Yeah, but a Clive mi name, yuh know. Alright then. Yeah, everybody call mi Shaka inna di area now, yuh know. Yeah, yeah. Only family call mi by mi right name. But a dat mi grow up wid from mi young, Shaka, yuh know. Shaka. Yeah. Shaka Demus. Yeah, man. Yeah, man. Alright then, big up. Alright, yeah, man. Blessed, yeah, yeah. Just come here. Evening, mommy. Thank you. Alright then, yeah? Yeah. Alright. Likkle one. Eh? Alright then, bye-bye, yeah? Yeah, take care. So, how you doing? Huh? Go on, speak again. You alright? Good, good. Yeah, and Bob Marley a good friend. Yeah. I love when she say yes. She hold him up healthy though. Nah lie. Darling. Hold him up healthy. Body Cat just come back, him go wash him. Manners and respect again, yes, sir. Yeah, give thanks, so. We have some porridge, some plantain and banana porridge. Mix up. Mix up and peanut. And so peanut well blend up. Manners again, good evening. Yeah, so yeah. One team, dream team. Every time. And give thanks, yuh know. Non-stop, keep it up. Yuh understand what mi a seh? Manners and respect again. Every time. So blessings to Malik, mommy, who provide the porridge for the elderlies. Manners again, Malik. Mommy. Mommy, blessings. For the likkle porridge for grandma, yuh know. Manners again, dream team. One team, one love, yuh know. Every time. Manners again, Kino. Non-stop. Non-stop. No man, yuh can't use this one. Don't use this. Yes, Body Cat, it's a blessing, yeah? Yes, sir. See? Yes, sir. Manners again, yuh know? Yeah, man, big up yuhself, man, and continue look after mommy, yeah? Yeah, yeah. Yeah. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving.